Mi ta kere tur hende. Manera bo di, si bo realisa ku prome na ya, bo tabata semper bai den kaya. Ku outo, keda hasi ronchi den kaya, bo no tabata parker mes, bo tabata para e outo, e persona ta baha, bo ta dal un par di ronchi buska e persona bek. Of bo ta bisa ke nan a kita e outonan pasobra nan kier a hasié mas manera un sorto di un parke, un lugar kaminda bo por sinta ke kone. Pero nos a ripara ku despues di tur loke a pasa, En traha. Ban bek, ban wak kiko nos por drecha. Kaya grandi ku e outonan ta pasa den ta trese bida. Awo, si tur e rolluikennan manera bo di ta será, tur e tiendanan no tin ni lus den nan, bo bo hasi nada. E idea ta ku komersio ta bolbe haya un oportunidat pa lanta. Pero diferente. Kiko idea ta ku nos ta bai habri anochi? Di un or pa nuebe or nos ta papiando di un sorto di mall, ban bisa un mall den kaya. E ta un open mall kaminda bo tin e moms and pop stores nan kaminda bo ta wak. Manera prome na ya ku bo ta sinti bo na un luga partikular, un luga ku su kultura, bo ta papia di Aruba. P'esei mes nos mester kuminsá wak ful kaya grandi diferente. E no ta un kaya grandi pa nos e pueblo, e ta un kaya grandi pa nos turismo. Si nos tin 120.000 hende ta biba na Aruba, di e kual podisé 30% por tin un tas ku plaka den i por bai hasi kompras. Pero si bo tin e mesun 120.000 hende tur dia na Aruba ku tin e tas ku plaka i no tin nada di hasi, esei ta e turistanan. Nos tur ta depende di turismo. Nos mester kuminsá bende kaya komo un shopping entertainment. No solamente e kaya ta habrí pero bo tin food and beverage aden, bo tin tur e kaminda chikitonan, bo tin teras. Paso si bo wak bo un otro pais nan hendenan ta gusta bai atardi, nan ta sinta den un terasje, bebe algu, muchanan ta kore rònt. Dus e idea ku e hende ta bin to stay, nan ta sali for nan hotel, paso generalmente un turista ta keda. Bo a bisa te kuatornan de la ma despues ta sali e ora e ta bai dress up e ta bai hasi bo a bisa e ta bai dinner si e sali abou papia ku e bellman bisa e tende where can I have a nice dinner nan ta bis'e you can go you can cross the street anto era bo por bai den e mallnan esei ta meskos ku si ta kualkier parti di mundu pero na Aruba si bo bisa e turista ei you can go downtown. They have beautiful place you can shop, they have entertainment, it's open air, it's very safe. E hendenan lo bin, no tin un escogencia, te niun hende por competi cu un downtown. Un downtown tin su carisma, e tin su cultura, e tin nos hendenan. Y claro, e Arubianonan tambe lo bin. Dus, kiko nos ke hasi? Nos ke traha plaka riba kabes di Arubiano, nos mester traha plaka riba kabes di turismo. Pasobra e turistanan mester entertainment. Tur turista ku bin Aruba, generalmente hende na mansion, nan ta gusta shopping. Shopping no ta un ko, mi mester bai kumpra algu. No, e ta un entertainment, bo ta bai, bo ta sinta. Nan ta bisa si, pero e konan ta mas kara. No ta importa, si bo ta den e ambiente ku bo ta sinti bo bon, Manda den e kaso di mi ta pone Rob sinta un kaminda i nan ku su korant òf ku su selular i mi ta bai hasi kompra. Por ta mi ta kumpra un kos un tiki mas kara, pero ta e ambiente, e dushi ku bo ta sinti bo ta pone bo hasi esei. I nos lo kuminsá bende. Pero, laga nos papia realidat, nos tiendanan ta será, nos tiendanan tin ròlluik, hopi di nos tiendanan Ta para einan pa para, nan ta daña, pasobra nan ta hasi nada ku nan. Na Kòrsou nos tin e downtown management, nos tur sa di esei e sistema di Kòrsou. Kiko nan a hasi? E downtown management ta bai saka bo bisa bo tende bo tin un edifisio para einan bunita, bo no ta hus'é, bo ta verhür'e. Si bo no verhür'e, bo ta haya bute. Dus e hendenan ku ta doño di edifisionan mester verhür nan. Tur e personanan di kaya mester tene nan mes na e regelsnan. Ban bisa si bo ta bai bo no ta saka e sushi, bo a saka e dilanti di bo luga pero no patras, nan ta yama bo. Dus komo gobierno si nos kier haya entertainment bira nos shopping pasobra ta hopi hende tabata traha den kaya, mama i tata di famia. Si nos kier trese ekonomia atrobe na shopping, Kiko nos mester hasi? Usa loke tin. Nos tin sound system ku a wòrdu pone dor nos minister Otmar Oduber. Mi sa si bos ta kòrda ful kaya tin muzik. Muzik. No, e tin muzik. I wifi tambe. I wifi. Awor e muzik no ta traha, wifi tampoko tin reach. Tur esei a wòrdu gastá miles kaba den esei i tur a para pasobra nos no ta papia di politik pero e ta asina ku na Aruba bo por tin un bon partido òf un mal partido whatever ke ta. Si e bin ku algo, despues 4 aña, nan ta kap su kabes, anto nan ta kita tur bon loke a wòrdu hasí. I nan ta kuminsá di nobo atrobe. Anto, mi ta kòrda tempu ku nos minister Otmar a baha, m'a bai puntra unda e sound ta keda, unda kiko, niun hende sa. Tur hende nan ku ta traha den Kokolishi, tur trahadó di bisa, "Ah, señora, nos no sa. Pasobra nos no sa." Ami, kiko sa? Ku bo ta traha, si bo traha aki den, bo bai, e un trahadó ku kere sigui, to? Well, tur kos ta tranka i nos mester bai back na number 1.